Sammerkuyalleq UNESCO-mit nunarsuarmi kiornuttakatut toqqarneqarsimao tamaani kalaallit ukiutsuusintilikkaat inuusimakkut maannalu takornarissat nunarsuarmi tamarmit iluliarsuit nunarsuarmi sermimik iigartartut annersaat takusarlugu takkussuuttuarput ilulissat nunarsuarmi tusaamasaa amerlangitsulli kangerluup illuatungaaniittoq nunaqarfinguaq nalungilaat ilulissat 15 kilometeri kuatinguaniippoq nunaqarfik ilimanaq tassani kinguaariit immap pisuussutai piniartutut aalisartutullu inuussutigisimavaat maanna kangerluk sermilik tunuliaqutigalu realtaania by og byggip illut marluk oqaluttuarasaanermut attuumassutillit 1700-jukkunni sanaasimasut nutarsarpai illut najorneerussimapput pisoqalisimallutillu taamaattorli kalaallit nunaata oqaluttuarisaaneranik pingaarutilimmik oqaluttuassartaqarlutik. Det er vigtigt at bevare nogle af de her bygninger, der er rundt omkring i Grønland, for det er kulturarven, og det er også det, som er interessant for de turister, der kommer her, og kan se, hvilket liv, der har været levet her, og hvilket liv, der har været levet i bygningerne osv. Illut taakkumarluk siornatiut nunaqarfiup niortorusiata najoqarfiatut quersuartut pisiniarfittullu atuussimasut siunissami neriniartarfittut ataatsimiittarfittut sanulukkanik pisiniarfittut aammalu piniakkanik tunitsivittut atorneqalissap ilimanami sulinniut illut tarsarnerinut tungasoq tassunga unissangilaq suleqatigiinnikkut takornariaqarnermut namminersortutut suliffeqarfik World of Greenland aqutigalu takornarissanut illuaqqat fam tanit sananeqarput qaasuitsup kommunialu aamma nunaqarfimmi atortulersugaanera piorsarpaat Realtaania by og byggip illunik qoluttuarisaanermut tungasunik salaqqiinermigut nunaqarfik inurukkaluttuinnartoq takornariaqarnikkut uummaarsaqqissavaa Realdania By og Byg er et selskab, som er 100% ejet af Realdania. Realdanias mission er at skabe livskvalitet i det byggede miljø gennem filantropi. Projektet startede faktisk som en del af en indsats i forhold til fredede bygninger i Grønland. Og der pegede Nationalmuseet i Grønland ind på de huse, vi er i gang med i Ilmanak, som noget, man synes, man skulle gøre noget ved. Ilimanami illuni biusuni pisuqaanersaat nunasiataasimanerup nalaaningaannersuupput. Taan illu piseqaanersaassuten 52 mingaaners tas ajoqqersuiartortut sanaarivaat siullermi issumik uyaqqamil qammagaavo annikitsunguulluni taawa kingisinnerusukkut Paul Ebe ilaqutaa parasitu tassan inissippoq illut Danmarkimi Norgimilu suliaapput katiseriaannangorlugit kalaallit nunaannut assartugaaltik. Altså faktisk så ved vi, at de to huse, de er bygget af tømrermester Sur i København. Og så blev de så skilt ad og fragtet til Grønland, og så blev de sat op herude. Nivertortip illua 1750-sikkunni sanaavoq taamaalillunilu kalaalt nunaanni nunasiataanerup nalaaneersut illut pisoqaanersaat ilagaat. Taamanik annikitsunguusimau taan illussiulleq taawa arfanniat peruttulermata 1770 naalernerani taan immaat illu aapaa sananeqarsimau pisiniarfittut malinnartimik taamanik arfanniat tiskupukt eqqaaniipput taawalu Københavnimingaani taamanik type husi sananeqarsimauq arfanniat imma naalagaasa inissaani
Altså en bygning, der har stået siden 1750, er jo ligesom et menneske, der har levet i rigtig mange hundrede år. Og på det her sted heroppe, der handler det enormt meget om, at på en eller anden måde ikke benægte kolonitidens historie i bygden, men også ligesom at få fortalt den her historie af, at på trods af alle de ting, som danskere over tid har gjort deroppe, gode og dårlige, jamen så er det jo altså unægteligt en del af den grønlandske historie. Ilimanak piniarnikkut aalsarnikkul eqersimaarfiusimaoq kisianni ukiuni kingullerni aalisakkeriniq иллоqarfinnut anginernut nuukkaluttuinnarsimaoq taamaalillunilu nunaqarfimmi inuuniarneq oqimaallinermigut annikilliartuinnalersimalluni уатамаа пиунгит нуннуортаартрissimi qadarit qadaralli taamaниkkут ассорсуанут тааманнилиннусутигинеқарпу соорни массакку аллааннингорпу сулитаама сооралими эқлингасу таамату эқлингаппу кисиан массак малуннарами илаа илимананугаллиарторнера аюусаарнартуми аама укиарпаалуссуеқангиуппу укиарпаалукасингорпут қаннасулиффима туммалли алаккериу тааннеқуллуисарфик сиусиннерусуккут илимана иноқарнеруларторуйуу кисианни синериап калаллуна синериа ассингалуму инукиллиарту пилорникууаама игаммик коммунеруйуссуангоратта qasuuti kommuningoratta inuit aadami ikiliartorsuluffiissat aornakkusuuleram tassani pilersoqalaap una suliaqqarsaatigissangan taassuma qulakkiartussaasuaama inuutsarsiutigerlaannarnissaa amalu inuukkiartornerati imma illuutuun saassinnaanera тамасти киллуаритси тас иппасса аалаингерат периарфиссатсиалаас иннуттаасина таатимиситсилаа ниарлута тасса унасулиа киллиффиа таалаасаваа qaniingerlanerser. De gamle huse er vi, som I kan følge med i, rigtig godt i gang med restaureringen. Так иллутоққансулиамаалакки питсангорсаанера ингерллуарторуссуупу таавал аамтаан пиффиссатигут пилерсаарут малиллуаққиссаарсималлу пингаарутеқарпоқ иннуттаасут пеқатаатиннеқарпут иннуттаасут аллориарнери тамааса оқалиттуунеқартарпсуму киллиппугут сунатуллингууппа таавал таанна перуорпақану аллориаққиссуум аами иннуттаасуа перинеқаққарникууппут тассуми сулиама қанисимақарпис пеқатаарусупписи таамааттумиллуамма иннуттаасут тамармик таперсерсорлугу массаккуқариартортарпут массакруйарторуйуссуу сулимаанниусугу таамат сулисоқарнера уммаариссуни qilanaarnaqaat pissanganaqat Realtania by og byg tutarsaanэрmik tamaviarussartuugoq kisianni aatsaat kalaaltit nunaanni suliaqarput taamaattumik illussanik titartaasartup nuа Whitehornip erniinnaq taamak avannarpasitigisumik sanaartornermini immikkut pissutsit malugilluarpai. Jamen det er altid svært, når man overtager et projekt som det der. I Danmark, hvis du havde overtaget et projekt i oktober måned, havde det nok ikke været så vanskeligt. Men altså allerede første gang, vi var deroppe og skulle registrere det, der var der jo 15-20 graders frost. Og når vi skulle op for alvor og lave alle de registreringer, vi skulle bruge til at projektere projektet, så var vi jo oppe og registrere i mellem 30 og 40 graders frost. Kan man sige, vandet var frosset 4 kilometer ud, ikke? Og man tog derud i helikopter. Også den her proces med, at når man er derude i helikopter, jamen altså vi havde 3 dage derude, hvor der kun er lyst 3 timer hver dag. Og vi skal simpelthen nå at det hele med hjem, ikke? Det er jo ikke sådan noget, at man ligesom lige mangler at have set det eller andet. Så tager man lige forbi og kigger på det igen. Det gør man jo bare ikke, når det ligger altså næsten 1000 kilometer væk. Nu tarsaanoorup nalaani illut iluisa takutittarpaat piffissami assiingitsuni pissanganartunik nalaataqartarsimasut. Altså, det er jo enormt spændende at arbejde med gamle huse. Det er det stort set altid. Fordi når man begynder at skrælle dem af, så får man alle de her forskellige lag af historie, der har lagt sig. Og selvom man jo har ombygget husene i flere omgange, så er der jo stadigvæk mange af de rigtig, rigtig gamle lag, der er bevaret. Men man finder jo farvesætninger, man finder indretninger. Man kan se, hvordan forskellige tider har brugt husene på forskellige måder. Og de her historier tilsammen giver jo et enormt spændende billede af, hvordan livet har været i forskellige perioder, i dels kolonitiden i Grønland, men også i selvstyret.
Når vi kommer ned i selve stokværksdelen, viste det sig jo, at vi faktisk har lærreder bevaret helt tilbage fra 1700-tallet. Vi har nogle lister bevaret, også der er meget, meget gamle. Og dele af rumstrukturen er jo også enormt gammel, for ikke at tale om stokværket, som jo fordi det er på Grønland, og fordi det er så tørt, så på trods af, at husene har stået ubeboet i 30 år eller sådan noget, så står stokværket jo overraskende intakt. Havde det været herhjemme, så havde det for længst været rådnet væk. I det man er med Sydiak, nu er nok så i sig narlo, der er sorterineringen nami. Kisian i det sig sine rullun. Dessen er singistige med des eller retnat og rejse renoveringen, der var det restaureringen. Dessen bingaru til raptes i der at dortusse der går at ornaqarersut og qaruttuassan ulikkaarami. Der var det dessen qaruttuassarta annaaniarnagit i det sig sine nipilimmik suliaqarmaani. Иллулиориаасеқ аалаангерсимасоқ ноомингааннерсууоқ уассуттуут ангисуут киллуккат санимут qaleriaarluit inisitaалtik. Og lafterne her, jo, som betyder bjælker, er nummereret, som I kan se heroppe, romertal 7, 6 og 5 osv. Og det vil sige, så havde man styr på de enkelte byggekomponenter og kunne nemt samle det heroppe. Som I kan se, så er de nye lafter, de er jo skåret på samme måde, og sådan også, at det passer op i det gamle her. Og den skæring her, den er jo med til også at styre, sådan så man har styring af lafterne i forhold til hinanden, så de ikke flytter sig. Så vi kan give dem nogle løjret buler. Realtaania by og byggib najukkamittunik suleqatqarnermiut takusinnaalerpaa arleriaanik suliniuteqarnikkut nunaqarfimmi innuttaasunut siuariartortitsoqarlunilu ineriartortitsoqarsinnaasoq. World of Greenland tip 15-inik illuaqiornarisiut takornarissat nunaqarfimmi inoriaatsimik pingortarsuarmillu misigisaqartineqarsinnaaput. Taamaaliornikkut takornariaatsit nutaat kalaallunaanni inoriaatinik allaanerusunik takutitsisut misigineqarsinnaalissapput. Vi har selvfølgelig også interesse i at sprede turismen i området og udvikle det her turismegrundlag, der er. Men vi har også mødt en masse mennesker, der rigtig godt kunne tænke sig at se den her bygdekultur, der er. Så derfor er det selvfølgelig en naturlig udvikling, ligesom at kunne brede sig lidt længere et andet sted. Og der er grundlaget i Limanak helt fantastisk, i og med, at der er vandreruter. Baglandet er utrolig smukt, og vi har det her UNESCO-område. Hytterne er placeret nord for bygden med en udsigt ud over Isfjeldsbanken, en panoramisk udsigt, og man kan se bådene komme ind og ud, og isfjeldene, der stille og roligt bevæger sig ud af og ind i bugten. Ilulissani illuaqqat immikkoortukkuutaarlugit sananeqarput taava palammersuarmut ikeriarlugit kangerlukkut iluliarsualikkut 30 kilometeri ilimanamut ingerlanneqartik. Illuaqqat nunamut kivinneqariartik inissaannut ninginneqarput. Inissaannut aalaangerneqareeraangata matuneqartarput kingornalu ilui aaqissuneqartassaltik. Illuaqqat ergup aqutaanikkuuffinni pilersorneqassapput tamakkuli kalaallunaanni nunaqarfinni ileqquungikkaluarput ilimanuullu tulanniarneq ajornartuaannarsimau. Kisianni qaasuitsuk kommuniata suleqatigineratigut nunaqarfiup atortulersugaanera ilorraattungaanut ingerlanneqalissaa. Ingerlaaqqinnissamut nunaqarfiullu sor orniginartuunissaanut taakkuaamma suliassat suliarisangut annertusaasussaapпут аамалу укуа имма
suliqatingisat piumasaqaataat anartarfiikku uinnartut аққусернит питтаанерусут талиттарфиит питтаанерусут тааккуа сиунissami сулиарисуссаареералуарпу тисиан массаккут таамат сулиақарнуу кигунерисаани массаккут сулиаринеқарпус I det lidt bredere perspektiv håber jeg på, at det bliver et eksempel til efterfølgelse for andre, som viser, at det kan rent faktisk lade sig gøre igennem partnerskaber og løfte den grønlandske kulturarv op i noget, som gør, at turister på en anden måde får nogle andre tilbud og flere tilbud, og derfor lægger selvfølgelig flere penge i landet, men også får en fantastisk oplevelse af landet. Ud over de destinationer, der er der i dag, så bliver der simpelthen nogle muligheder. Tekornaajaqarnikku inuustissarsiornikku nunattalu aningaasani isaatittivissaannu taani pilersitsiortornermi innuttaasut suleqatigaluin siuarsaasoqarniarnera pitsaasuttu isigaa atorluangilangut ullutsinni illueriangisissat unalu periarfissatialattuisingivara tourismima atorneqarsinnaagu kisianni aamma illut oqalustuassartallit atornerusinnaavangut taannalu periarfissatuisingivara massakku ilimanami pisarta Suliniut 2017 imi aasami naammassisussaq aallartilluarpa. Nunatsin aata taaman suleqatigiinteqarter ilisimassas ассиингит аторлуаққиссаарлуи тассан сулеқатигин ингерлавоо пиккориффиллит таакунин сулиаллит таамат иммиккуартернера ассу аақиссуунералу ингерлаллуарторуйоруйуссуут. Det er det, vi håber på, at det her projekt det kan være med til. Altså skabe bedre vilkår for folk i bygden, måske være med til at bremse affolkningen for bygden, skabe nogle arbejdspladser, både i selve arbejdssituationen her, men også blivende arbejdspladser efterfølgende. Suriffeqarfik taanna ingerlatilerpat soornali maamma isumaqatigisutaanikuuvoq ukunani pilersaarusiortuni nunaqavissat atorneqarniarnerussasut иннуттаасулау qaриарторпу меққиорнерангоо аннертусисsaa таамат сулиа илуатсиллуни ингерлассаппат таамааттумик уппериварпу таамааттум таани сулиа инуутсарсуутигут соорлунеқарфимму сигуаартуу таасиннаас. Vi kan hjælpe udviklingen af bygden i Limanak, og vi kan ligesom udvikle turismen i en retning, der gør, at man kan benytte sig af et bæredygtigt grundlag. Udover at vi skal redde de her 2 fredede bygninger, så er det også med til at være en model for, hvordan man kunne gøre i andre dele af Grønland. Altså egentlig sådan et demonstrationsprojekt i 1-til-1, hvor man bruger netop kulturarven som løftestang på at skabe vækst og fremgang i en bygd. Uguillutoqarsuit inerlutiqqaluisikkuqalornissuaassорсуаписсаагивакка исималлуарнартоқарпут такорусуннақаа Uummarissarlugu nutarsaarneqarnera takilliffiа tulliani palinnaaffigiu